Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning Oktoba shata 14 ya, gup shita, shata si, 3 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Sing kaw nna tishna tang madun sa wa na re. Masat langai daba Putao ginwang de na, KIA hte KPDF magam gun marai 11 Myen hpyen gumshan dap maga de laknat jahkrat shang wa ai lam, Myen hpyen gumshan dap hpe madi shadaw ai ni gaw, Oktoba 13 ya shani shiga masu ndau da ai lam nga ai re. Myitkyina Mapakha kaw KIA magam gun kaw na, Myen hpyen gumshan dap de shang wa ai ni hpe kanu kawa ni a lata de bai ap ya ai lamang ngu nna, Oktoba 13 ya shani galaw ai nga nna, Myen hpyen gumshan dap hpe madi shadaw ai ni gaw sumla hte hpawn shiga ndau nga ai. Dai sha n-ga, Myen hpyen gumshan dap gaw Oktoba 7 ya shani mung, Putao hkawng lam hpu nga ai ginra mung shawa ni hpe nta langai na marai langai, nsa n mai sa ai ni hpe lani mi a matu chyat mun 5000 jaw nna, KIO, KIA hpe n ra sharawng ai n-gun madun lamang galaw ai re hpe sagawn chye lu ai. Dai ginra na mung shawa ni hpe KIO, KIA, KPDF hpe ninghkap ai lam n nga ai hte, n galaw n mai re ai majaw galaw ai re nga nna ginra masha langai tsun ai. ခေါင်လံဖူးခန်း အဲ့ထဲ ပူတာအို ဗိုလ်နေဝင်းရပ်ကွက် တဲ့ခန်းနဲ့ ဆန္ဒပြတဲ့နေမှာ ကြိုင်နာ အဲ ကြောင့်ပေါ့နာ အန်ထဲ မနုမနာ စည်းရုံးနာ နခုဖုံခန်း စည်းရုံး နခုကြောင့်ခန်းမို့ စည်းရုံး ကြောင့်ဆန္ဒငါနာ ကြိုင်စည်းရုံး အဲ မလို့ ဘယ်နာချက်တာ သူကမခုချော ကြော်အဲငါ မွန်မီ 5000 ကြော်အဲငါ ရှင်းချက်မှာ ကြော်ချငါ အဲငါလည်းလို့ Myen hpyen gumshan dap gaw ya ten KIA, PDF pawng hpawm hpyen hpung ni nga ai shara shagu de gasat gala majan hpyen man hpaw gasat nga ai sha n-ga, maga mi de mung mung shawa ni kawn kam shut lam byin hkra n teng n man ai shiga hpe shapoi ndau ya ai gaw, Myen hpyen gumshan dap kawn galoi mung galaw ai ladat re nga nna, shiga magam dap linghkam du kaba nhpang naw bu kawn shiga dap ni hpe htai tsun da ai lam mu chye lu ai. KIA masat masum dap ba Manmaw mare kaw Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni shani shagu gasat gala majan matut manoi byin nga tingnyang re lam, shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Oktoba 12 ya jahpawt hkying 7 aten daram kaw nna shana maga hkying 6 aten daram du hkra, Manmaw deng masum lawk nnan ginra hte, Khalaya 47 dap, Sanakha 641 dap grup yin, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshan dap ni laja lana gasat gala majan byin ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap gaw ndai laman Manmaw mare kata hpyen n-gun jat ai lam, hpyen rung rai jat ai lam mung tingnyang naw galaw nga ai re hte, nbungli jung ni hte wa gap gasat ai lam mung tingnyang galaw nga ai majaw, Manmaw mare kata ya na zawn, Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni shani shagu gasat gala majan laja nga ai re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai hpe mai jang salum tang madun da ai. Sanmung Dingdu Nansan myu hta Oktoba shata 14 ya jahpawt daw ten Myen hpyen gumshan dap kawn nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, jawng num 101 dai shara kaw nan asak si sum mat ai lam chye lu ai. Mandalay ginra Singgu myu Htungji mare hta bawm hkrat kapaw ai majaw, mung masha langai asak si sum mat ai lam mung nga ai. Rakhine hte Magway ginra matut ai An, Padan lam ntsa na Nat Ye Kan byuha sahkan hpe AA pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat hpang nga ai re. Chin mung Hakha myu Banhau mare hta Myen hpyen gumshan dap ni kaw nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, ginra masha marai lahkawng si sum nna, marai hkun jan hkala sawng ai lam mung chye lu ai. Myen hpyen gumshan hpung ni hte PNO hpung ni pawng hpawm nna, Hpehkung myu ginra kata nga ai mung shawa ni a dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.